Ssakaleɣ ass-a nduyeɣ, ssakaleɣ ass-a nduyeɣ, ssakaleɣ ass-a nduyeɣ. Ɣef Ṛebbi ɛziz ttakleɣ, ɣef Ṛebbi ɛziz ttakleɣ, ɣef Ṛebbi ɛziz ttakleɣ. Taqruct-agi tura zik-nni ma ad neẓẓeg tafunast ṣṣbeḥ. Ad nekker ṣṣbeḥ, ad s-nessired akk tamaẓẓagt-is s waman, ad d-nḍelq imi-s, ad d-iṭṭeḍ akk izirran-nni imezwura. Mi d-ḍelq i uyefki agenduz-nni ad t-neqqen. Ad nɛeddi imir ad d-neẓẓeg ar tseḍlet, ad tt-id-nsers akka deg irebbawen-nneɣ. Akka, ad nteẓẓeg s sin ifassen. Mi nfuk, ad tt-id-nekkes, ad nerr mmi-s i tfunast ad yeṭṭeḍ. Mi ifuk, ad s-t-nekkes muc ad tt-iɣeẓ. Ad d-nawi ayefki-nni, ad t-nezzizdeg, ad t-nesmir ar teccuyt. Taccuyt deg ccetwa, ad tt-nsers akka lkanun, ma deg unebdu, ad tt-nsers f udekkan. F udekkan mi yekkal, ad t-id-neɛmer ar teccuyt, ad nerfed aɣenja neɣ llitra, ad t-neɛmer ar teccuyt, ad t-nessend di ccetwa. Nxeddem-as aman yeḥman, mi ara nessenduy mulli ur ɣ-d-ittḥiz ara wudi. Ad s-nexdem aman yeḥman, ad t-nessend. Mi yenda akk ifuk, ad s-nedlu, ad t-neẓr iḥaz-d wudi, ad s-nesmir aman isemmaḍen. Mi s-nesmir aman isemmaḍen, ad t-nejmeɛ akka. Hata, akka, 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 akka. Alamma yennejmaɛ wudi, ad s-nekkes tadimt. Ad d-nesres taxsayt ar lqaɛa. Ad ncemmer lekmam, ad nessired merra. Ad nger ifassen-nneɣ. Bismillah. Ad d-nerfed akka. Hata. Hata. Ar twaract. Hata, akka. Ad s-nexdem akka. Umbeɛd, ad nessired mertayen. Abrid-nni amezwaru, ad t-nernu i uyefki. Yesɛa ayefki. Wis sin-nni, ad t-nessired ad yizdig akk d azedgan, ad s-nexdem lemleḥ. Ad t-nxeddem diɣ d tiwurac ar tigi. Mi teččur, ad tt-nsers ar lkanun, ad s-nefk kan iɣed. Ciṭuḥ kan akka. Ad ifessi, ad ifessi wudi, ad ixeddem aweffa, ad ifessi, ad ixeddem aweffa, alamma yuɣal am zzit. Ad nerfed aɣenja, ad s-d-nekkes akk amariɣ-nni lḥaǧa. Lqaɛ-nni diɣ ad zzren waman, ad izzer uyefki. Qqaren-as amariɣ. Udi-nni, ad t-nekkes lḥaǧa, ad yimir, ad yektil, ad yaǧew. Amariɣ-nni, ad t-id-fken akk i lwacul, ad dehnen yes, ad setten yes aɣrum. Umbeɛd taxsayt diɣ, mi ara tirid, ad s-d-tawiḍ tfid lɣem, ad d-ternuḍ tḥemḍeḍ, ad d-ternuḍ taɣeddiwt. Yes i tettirid texsayt. Mi ara kkant ad tessendent. Ad tḥukk merra yes. Mi kkant diɣenna, ad kkent waḥed cehrayen, ad ruḥent ar lɣaba, ṣṣbeḥ zik. Ad awint amger, ad truḥ tmeṭṭut-nni, ad d-tekkes akariciw-is, akk ayen yetthuzzu waḍu, akk. Ad d-taweḍ, ad rsen ar teccuyt-nni deg ssikilt akken. Ad rekmen, ad d-tjemɛeḍ akk ijeqduren ikeččem uyefki. Merra ad ḥukken s teḥcict-nni. Taḥcict-nni, yella wawal s ttlaɛint di teẓgi. Ad k-d-iniɣ, akk ma cfiɣ fell-as tura ad tt-id-iniɣ. Amek i ttsellimt ɣef teẓgi? Mi ara d-kksent taḥcict, akk ayen yetthuzzu waḍu, d ayen rẓagen, d ayen ẓiden. Ad yerkem di teccuyt, après, iɣi-nni yeffeɣ-d, ma teswiḍ tijeɣɣimt, mačči d akellex. Isem-im a xalti? Ǧemmaɛi Tameɛzuzt. Allah ibarek, s teɣzi leɛmer. S teɣzi leɛmer-ik. Ad k-iḥrez Ṛebbi. Tamerbuḥt akk lɛid tlawin merra n ddunit, akk n sut leḥsen merra. Ad ikkes Ṛebbi akk lhemm-agi, ad d-issufeɣ Ṛebbi imeḥbas bxir ɣer yemma-tsen, jerḥet s iswan-nsen. D ayagi. Ad illi Ṛebbi fell-asen tiggura lxir. Akken llan, ɣas mačči d arraw-nneɣ, jerḥet s iswan-nneɣ. D arraw-nneɣ merra. Aruḥet di lehna. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-tafem bxir.